จะเรียบซื้อบอมบนต่างออกนี้ทั้งไงนี่ยืนหนึ่งเรียนสำเร็จสำหรับซอของเล็กซอต่างออกเมียนแบบให้ประมุ้ยให้หนึ่งเมียนสระA E I O U and จึงกลางนี้ Y อันนี้เชียสระอันต่างออกหนึ่งเชียจุนจันเนี่ยทั้งไงเนี่ยเชียเวิร์งเธอเชียซอเป็นเมียนสำเร็จโดยอันนี้สำเร็จคล้ายคือ short sound and then บทานเจนี่สำเร็จเวง long sound เป็นทำไมเนี่ยยืนเรียนแต่ short sound เนี่ยจำวิดีโอกราวที่ยังไอเรียนบักบาย long sound สำเร็จเวงสุดจับดาวยังซอมันตะบงคือเจ้าซอ A อันนี้จะซอ A สำเร็จวิคือ Aโอเคซอ A สมบูรณ์ยังจับดีมันตะบงยังเรียนสำเร็จต่างออกไปยังbecause ไปยังจอง spell ยัง spell C ยังท่าโอเค spell cat ยังท่า C A T แล้วไปยังอ่านไว้ยังท่า K A T โอเค so สำคัญคือเรียนอ่านคือเรียนสำเร็จหมดโดยเฉพาะให้เปอร์เซ็นต์แต่เมียนรูปเพียบอาจช่วยเรียนบานเลื่อนโดยเฉพาะเนี่ยซอ A for apple apple and B b โดยเฉพาะซอ R นี่ยังผลิตรับโดยเฉพาะซอขมายังสระ R okay and then ซอ B capital Bโดยเฉพาะซอบอขมายังซอบปะแต่ทัสราบบอ for bus baby b okay. and then I saw b for boy and next is capital I saw Tom lowercase I saw two okay cat I saw D capital D lowercase d duck and E E นี่เมียนเว้งให้หนึ่งใครปันนี้เยอะเรียนสอนใครได้คือเจ้า capital E lowercase e for egg elephant okay F sounds it up F คือ capital F lowercase f G sound for G is g โดยเฉพาะ goat capital G lowercase g capital H lowercase h โดยเฉพาะ house I capital I lowercase I โดยเฉพาะ sorry iguana อันนี้โดยเฉพาะสัตว์ประกวย and โดยเฉพาะ ink นี่โดยตึกบิดนี่ก็เอา ink and igloo เนี่ยแต่ก็เธอปีตะกอนะหนึ่ง
So that's an igloo. Igloo. J. Capital J, lowercase j. And then K, I mean, look, K there is capital K, lowercase k. Kite. Kite នេះជា klein kite. L. Sound for L is L. សំឡេង L, capital L, lowercase l. M. Capital M, lowercase m. For mitten. អានេះស្រោមដៃពាក់កុំឲ្យក្តៅ And N, lowercase n. Some lane N is like nest. Sabok jab, nest. O sounds as a lane O ku R. Capital O, lowercase o, like on. Octopus. Okay, R. It's not meant O, they are. Okay, and then P. Capital P, lowercase p. For any present kado. Any sound is p. Q. Capital Q, lowercase q. Q is qua. Mean Q នេះច្រើនតែមាន U ជាមួយគេភាគច្រើនវាអត់មានតែសរសេរម្នាក់ឯងទេ Queen ស្ដេចស្រី and question សំណួរ and quiet នេះជាស្ងាត់ស្ងៀម and quiz នេះនៅរៀនខ្ញុំមាន quiz នឹងបានន័យថា test នឹងប៉ុន្តែវាតូចហើយខ្លី and លឿន quiz. R. សំឡេង R is r. Capital R, lowercase r, like ring and rope. And rug. But អក្សរចាប់ផ្ដើមយើងថា ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នក្រោយជា and then នៅ video មួយទៀតចាំខ្ញុំបញ្យល់ letter S sound សំឡេង okay for seal. Sit. T. Capital T, lowercase t. And tiger. Capital U, lowercase u, like some lane up, under. V. Men what they do. Violin.
capital V, lowercase v. W, សំឡេង wah, capital W, lowercase w. X, សំឡេង X គឺ X. Okay, so X នេះគឺភាគច្រើនគឺថានៅចុងក្រោយពាក្យ X-ray នេះមានតែ xylophone អានេះគឺរនាតគេនឹងចាប់ដើមអូខេប៉ុន្តែពាក្យច្រើនទៀតដូចជា X-ray ប៉ុន្តែក្រោយចាំតែប្រើខាងក្រោយដូចជា X fox okay and X box. X 6, right? You hear the X meant 6 stick is 6. Like the and X mix ní chia lý and exit ní chia lâu chành. And next one is Y. Some lane Y cứ yeah, like yellow. And last one is capital Z, lowercase z. The sounds for Z is z, like zebra. Okay, and I don't know if man behind X for xylophone. Okay, so អានេះយើងចាប់តែប៉ុណ្ណេះហើយប៉ុន្តែវីដេអូក្រោយខ្ញុំនឹងអាចបង្ហាញបញ្យលក្បោះក្បាយជាដូចជាអក្សរ C នេះវាមានសលេង13អូខេអក្សរ G នេះសលេង2អក្សរអានេះសលេង2ខ្ញុំគូបន្ទាត់នេះទៅសលេង2ហើយ Y នេះសលេង14ប៉ុន្តែសំកាត់តែប៉ុណ្ណេះពីព្រោះវាវែងពេកឥឡូវនេះយើងសូត្រម្ដងទៀតគឺ A B K D E G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Xong chưa?